He tanglo dei. Langme-olo jo. Ilitum penang asengkan sitame Karbi Youth Festival 2020 alir along do muchotpo jo. Kelang me hedi. Areng along adim thakthak lo jo. Choro re un-e, ilitum Sar Tuliram Ronghang aphan sitame. Lapu-an kangjang atovar Karbi arat aphan kaselam pithek apot. Lapu-an ningkan pen lone laso atovar ajak keding kaheno ningkanvang unit atum kachepate atum kevang, tomon arve inghan kachehelat nang labangso atovar non an ke langme. Langmepik an lo jo. Switzerland ateng lo tidi. Choro lo. Solar ta er klar lo ajo ta. Chiklo longso ta arum nangkhir lapuson lo. Wan kelang me. Hornbill ajo selo kelang me thuji jo. Hako Taralangso kalilo non ke. Wan alir along kelang me jo, color bitbom lo. So, Khongjari amang. Kelang me. Uff, ning sampik lo. Pining pen abangke traffic jam lapuson kophelo rat atum. Namvet bivet longpo. Kelelo. Itum ladak try ilitum Taralangso gate nang semar bomlo. Ladak main entrance along kevang. Labangso a-gate pen labangso abo prek muchot. Ladak abangke ilitum chongnok dolo. Lapen ke bongkrok, bongkrok si. Langmepik lo. Hangke te langmepikpo, penang abangke. Chiklo jon apor dolang apot, labangso aphrang aphrang tangchitpo. Ilitum Nothengpi ahemtun sitame tangkai kailo. Choro lo, alangli ilitum akehai Tisso sangho. Ilitum labangso engineer lo, ilitum sir, ilitum kachinghon nai, ning chethe nai. Sir Bodon Tisso, SDO Akorte. Alangli ta behind us, laso son lo architecture lo kadokave lo di. Laso kene long abang alangli ta assistant lo. Assistant lo. Choro lo. Pen pu ke alangli ke? Oh, neli Singlekthe. Oh, nangli. Si, klem rapet le si lo. Oh, kalang lo, isi team lo nangtum ke? Oh, kalang lo. Ilitum akehai. Oh, pu neli Kro sangho. Oh. Neli abangke la artist atum along pen isi la chemical, chemix kadokave pen chenglok. Oh. Bonai, kesonsi do. Acha. Abang head mistri. Oh. Choro par. Labang ke adip pupu ma, ma koson? Lake angrong, angrong lo he. Acha. Angrong. Angrong. Oh, la jitini kino ke di ornaments. Oh. Ancient mythology. Oh, acha, acha, acha. Oh, hala. Ancient mythology, ancient mythology ilitum ahako ko la British adin ahut pen. Oh. Bangso nothengpi pu. Oh, chomang. Commonly, mane, oh, commonly no jangsai lo he. Oh. Jangsai lo. Sila Karbi atum ho, Karbi sap atum, sarpi atum jitini ke kachingthar pindeng sumpot nang pen abang ke. Oh. Jangsai pen ke labang ke isi ador kedo. Oh. Mate ardi kedo nai. Oh. Ilitum Karbi ajutang along. Labangso ornaments abang ke. Oh. Labang ke kenangsot. Oh. Lasi ilitum nam dak toklang pontang lo. Oh. Lasi alanglitum aphanta choro-ik la. Oh. Ini ke la ilitum ke labangso ahemtun lo abang ke, hem koson lo, nothengpi lo ke di. Labangso nothengpi ke la Indian jewellery traditional along pusitame labang ke recognize lo. Lasi ako puthot non abang ke labang ke museum si dak Karbi Anglong kasemar abang ke choro rete un-e di, me-olo. Ke arlo abang koson son lo ni design abang ke arlo. Oh. Arlo abang pipi tong biji pu no. Arlo ke Karbi, Karbi. Karbi jutang along. La arlo abang ke pu sar aphan si chingki chingki. Oh. Isi langdam te itum jutang along kopi pisi itum athai. Ha. Kirim itum nojangsai punoi, chong noi, nopak noi, kopi ma itum. Kirim kiti parsik pen. Kirim kiti parsik. Ya, adim lo labang ke. Oh. La mane koson lo, museum mane la general museum asonsi arlo abang ke semarpo ason ya le. General mane dak ke isi a-class si banaipo. Acha. Oh. Museum ke itum ke dolo. Dolo ini ke, oh. Sitame dak abang ke itum sai pen ingthim lim isi. Ahormu si. Ahormu si. Dak abang nangbipo. Ahokpet, ahokpet, ahormu si. Oh, original. Nok pusitame ahokpet anok. Ahokpet nangpo. Oh. Pine thengpi pen so semar oi oi pen le nangbi kalilo. Kailo dak abang sudah ekdom original si son. Oh, dak abang ke no thengpi pusitame original. Nang nahok apirthe pen le abang tame lahenlo, itum Karbi atum anopak lo. Oh, acha, acha, oh. Achong lo. Coba theklong nangpo. Oh, oh. So, artificial kalilo dak abang. Artificial kalilo. Oh, acha. Oh. Oh. Halahai tame itum install pon onlo dak. Oh, oh, acha, acha. Rim bi pon nangpo. Oh, oh. Bangso pon nangpo. Oh. Google pine along pusitame mo upload angton pen laso website di. Oh. Da. Day and night, ni ko-an lo dak keklem non pini an pen? Month abang kan lo. Acha. Chiklo kan. Okay. Labang mane la Taj Mahal, Taj Mahal along system si nangnak lo labang. Oh. Di? Maintenance free pu he la. Oh. Si wall tame. Oh. Oh. Apor nang, apor nang nang. Oh. Oh. Laso system ma ekdom Taj Mahal la lun te design mokha Taj Mahal along type sama. Oh, lake main control room ko. Oh, kalang. Entire building control room. Acha, acha, oh. Pura entire building si lake CC camera. Oh, laso ahormu abang koson lo, fireproof pini lason safety aphan pilo do. Dam. Klem ponji ma, lata. Oh, labang itu. Labang do-i ke di. Building safety mane in case la fire pini arve di. Oh. Yes. Langsung dah. Oh. Dopik lang di. Kali tema. Ningkan isi hini. Acha. Oh. La, ani, kon lut en unji la ho. Lake continuously ekdom mane festival ise ke karlu thangthei ma. Laso ahut bon chek si me bo. Festival ahut. Acha. Oh, la-ansi arlu longchot ke di? Un lang mo semar pon phe. Oh, acha, acha. Oh. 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 Angrong pu di lahan ke? Angrong, oh. Oh, labang arlu pen ke lo labang extra. Oh, view lo di. Oh, Taralangso a-view dak pen kacharlap po ke di. Osomar atum. Chere, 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 ingtui-ong de. Da pu da. Chere tu de. Entire itu ma festival aklam. Oh. Lapen checharlap lo di. Oh, wow. La arlo design mane la marble mokha ke fitting abang labangso. Oh. Oh. Nang kepu pen abang mepo. Pu pen abang mepo. Aphrang original tovar kepu nangpo. Original tovar dak ke ave. Ave lo ke di. Non si selam ke. Non si selam tu. Safety ta kenangsot lo dak abang lo. Di? Fire abang. Selam. Langsung api na. Oh, itu. Oh, la-an ha provision ta do di dak abang. Oh, lalo, lalo, lalo. Lokvek nangji ako. Suri suri amuluk doji mati di. Ere meme, oh. Oh, oh, lalo, lalo. Mo pijo pen ke kosonlo, mane, for the contribution di, kosonlo mo anam endetji ma. Museum kelutji aphan. Nangkok pu ke di. Oh. Oh, lale ave pulote mo ke. Acha. Do, do. Neli ta height ke problem do sitame jo. Oh. Wah. Labang arlo long arlo bo. Oh. Wah. Lake Diphu ta chechar thuplin. Arboretum ho chechar ke. Arboretum chechar ma. Oh. Ba lahai ke parlu ko songson lo. Oh. Wow. Isi apor la-an apor nangji pu aphrang pen cheparai do ma? Tang nangji. Oh. Oh, tang nangji pu mane. Ini ningkan kethom, son ningkan phli, son ke-en do ma pu. Ini ke, laso ke, unji pulo. Oh. Wasi kami Tapi satu udah. Oh, oh. Aphrang pen tovar ave. Tovar ave. Anke tovar ta. Tovar ta mena si selam. Oh. Anke arve janglo pute lake gari nanglo ne. Oh, lata sono. Oh. Anke, kamu hotel ta mena. Nanglo le pute kam pen ta para do, dokok mati. Do, do, do. Oh, technically problem hai. Lang kaduri pen, pasti hai lang machine ta, lang nai hukon. Lang machine nai hukon lo? Hukon lo. Dak abang ke angchin. Character. Angchin pen na, pen na. Oh. Daylight huta nang hubang tu. Oh. Lalo, lalo. Akaprek, akaprek aso ya di methang. Akhei ja. Akhei ja. Lalo, lalo. Pijo pen ke matha chikirlaji, kita apor nangchet po bolang abang ke. Lalo. Hala kadure lo, kavedet atum si nangke-ong minang po. Pijo pen chokji he lata. Bang akhei along ta do lason abang ke. Kanghu kanghi ke. Labang ning oidam thai avelo, klem pon jom cholo di. Lalo. Pura mete Taralangso ke, mane Karbi Anglong ke first po lake. Oh, lalo. Oh, lang kangtui abang ke. Oh. Ini kaprek festival along lason concrete building lason permanent ave pun hok ta ma do ma? Dak ma. Dak pu alam ave North East. North East along Ethnic festival atum along. Lason hai pen nang ke ave ma. Lason concrete building lason ave di. Lason mane traditionally design lason ave di. Ave, ave, ave. Naga atum ta ave bola atum ta. Atum ta chek pen loksi chepador ke di. Ko do adi same, lapuson ai, lason ana height ke ave. Lapu ana height ke di unique design isi ave di. Ako itum lapu design ke lake, bang akhei jongjong along ke ave bon. Oh. First po. Oh. Oke, rat atum si chinipo. Chinipo, kalang lo, kalang lo. Wan ahok ma ahok ma ta ko. Oh. Thekdam long, thekdam longle. Oh. Neli bang hai height problem do neli ta. Ning theklong nangpo. Ning theklong do. Oh. Netum sia. Net do ma dak? Do. Oh. Mula festival ahut abang ke, lapu-an la height abang ke keparlu, Oh, risk. Risk hoi apot la abang permission pipedet si me amonit langrai. Oh, tamane, mane, non customer atum ke prek-o ma. Oh, prek-o, prek-o mane prek. Itum dak keklem pon. Itum